Here the press note. Date 30/11/2024. Location, APHLC office, Diphu. Subject, clarification on misleading allegation against Shri J.I. Kathar, IAS retired, President of APHLC. We, on behalf of Shri J.I. Kathar and his supporter, strongly condemn the baseless and misleading allegation propagated by the Tuliram Ronghang-led BJP government and certain other political parties regarding Mr. Kathar recent appeal for peace and harmony in Karbi Anglong. It has come to our attention that Shri J.I. Kathar press statement has been deliberately twisted to create confusion and malign his intention. Let us clarify. Our president never advocate for granting permanent settlement to Kuki immigrants from Manipur in Karbi Anglong. During his press meet, he explicitly called for providing temporary relief to a scattered Kuki families who have fled the violence in Manipur. He emphasized that these families should be accommodated in relief camp to ensure their safety and well-being. Once the situation in Manipur normalized, they should be sent back home safely. These remarks were made purely out of humanitarian concern, reflecting his unwavering commitment to peace and harmony in the region. It is disheartening to see this word twisted by the BJP-led administration and certain opposition parties to mislead the people and divert attention from the real issue facing Karbi Anglong. Furthermore, we would like to address the role of the Autonomous State Demand Committee, Youth Front. Instead of holding the Tuliram Ronghang government accountable for creating a riot-like atmosphere in the district through its divisive politics, the ASDC Youth Front has resorted to targeting Mr. Kathar. This not only reflects their misplaced priorities, but also raise serious questions about their intention. It is important to recognize that our President, Shri J.I. Kathar, has consistently called for unity among the people of Karbi Anglong, urging them to maintain peace and harmony amidst external tensions. Blaming a leader for appealing for calm and humanity is not only unjust, but also a clear attempt to polarize the community for political gain. We urge the people of Karbi Anglong not to fall prey to these fabricated allegations and to see through the malicious agenda of those who seek to divide the region. Shri J.I. Kathar remain committed to his vision of a united and prosperous Karbi Anglong, where peace and justice prevail over hatred and misinformation. Thank you. Neli arleng ven ningje lang. Okay. Continue kedi live kedi. Kedamtang arni J.I. Kathar akehai APHLC President press meet ingnilo. Akehai Tuliram Ronghang, CEM Karbi Anglong Autonomous Council, alangli ahin pen Kuki atum aphan eviction po pu patta keron ahutsi alangli rat ameipi alongsi ningkelo. Halabangso alam India Today along tame tokpon kutlo. Laso pen apot penang an apene a-Kuki atum lapen inglong akhei atum kamatha kesung dolo. Athema kedamtang ahut, arni ahut phurkimo le langdam puta itum thekdam longji. Inglong akhei angbong kepachibohong, kepachichok, hem me pachikai, hin hin apran kecharmut lahai pen ajok itum inglong akhei atum aphai nangjumpiklo lapen itum alongri memedet asonsi theklonglo. Itum inglong akhei adet Karbi Anglong ke pen inglong aso atum chelangpetsi Hemprek kehang pu alam ke det angkangpi atum ta chinilo. Halabangso autonomous state kehang ning isivet pen hanglo pote itum long ta prangji. Bonta itum dak inglong akhei atum jongsi ning isipet pen dode pulo tangte itum autonomous state kelong abang sungkrungji. Halaso kepalongledetji aphansi bang Bongo Sena RSS atum bidi kangling pen kam klemsi itum Karbi lapen Kuki, Karbi lapen Dimasa, Karbi lapen Rengma lapuson aron nang ason pachibhong pacharvo akam ke klempik hangjanglo. Langdam sinang, Karbi Anglong ke second highest population ke komatlo, lake Bongali atum. Seta latum pen pini arni itum aphan people along pacharvo avedet. Bang ke bidi pensi kam keklem. Bongali atum pen itum angbong chibhong chengcheng nangpu aphan kali. Sitame pini arni alanglitum halo ke-ongnei, itum Karbi adun ke aphai ke-ongnei ke Bongali Bihari atum helo. La itum chinilo. Lasi inglong akhei aphan ning isi kepavedetji aphansi bang RSS Bongo Sena atum kam klembom. Non ta halabangso Tuliram Ronghang akehai alamthe pen ajok Karbi lapen Kuki angbong kopine kahenodak atum an kejapi angring do. Laso pen ajoksi lapuson kahenodak atum an kepajap longledetji aphansi APHLC a-president pen parisi press meet ingnilo lapen nangtum media hoi along ta ningjelo. Kadokave alo lo pine paper along ta pilo support. People labangso alam kaningje nangkok ke, lapuson kahenodak atum an kepajapjedetji aphansi alangli ningjelo. Lapen labangso press meet dodet pen BJP lapen RSS atum JI Kathar aphan ahok alam dipjoisi akaheno alam rat along kevanji aphan atum kam klemsi social media along chepangjarpitlo lam kadokave. JI Kathar ke pine Kuki atum aphan dak adim kechakji aphansi alangli kam keklem. Ahem akut le pachibi pon nangpon ta keningje atum do adhok atum na. Seta ahokpet alam kedipjoiji aphansi halaso BJP atum kam keklem. Lasi labangso alam nelitum pini ke kedamtang ahut ASDC Youth Front atum ta press meet ingnilo lapen hala BJP along keja atum tame press meet ingnilo. Alanglitum aphan ka-counter dunji, alanglitum aphan lamvoi kipiji aphan le pini nelitum press meet kangni kali. Seta labangso press meet kangni ke nelitum rat Karbi Anglong arat aphan ahok alam kepachiniji aphan lapen ahok rat le pangsai nangpo aphansi nelitum lam kepaklangji aphansi nelitum aphan press meet nangchohang. Lalo alam abang ke amuhek dili Ingraji pen ta ningjelo. Kedamtang a-press meet along ke JI Kathar ke hake Manipur pen kevang a-Kuki akhei atum aphan Karbi Anglong along longle phelang dim klongpek nang pule alangli kaningje kali. Seta Manipur along alanglitum kesung kepholo hadak ron kedo pen apot alanglitum kachepachongji aphansi ladak Karbi Anglong along vanglo. Lasi latum aphan non ma kiplungjui ba latum eviction alamthe kopilo nangkeklang. Non apor ahut ke inut responsible person, CEM ke alangli ke kamatha pame pensi ajat ason ta kengkam chi-or nangji aporlo. Lasi JI Kathar ke alangli kaningje lapu henlo. Je latum aphan ilong abak adim relief camp bipi nangji. Relief camp bilo pulo tangte latum abang dojam damjamjelo. Lalo pulo tangte latum relief camp bipilo pulo tangte apor ateng pen mo eneta Manipur along tame tomon kangsam nangklang. Jetia Manipur along jongsi ada a-situation abang nang ingsamlo pulo tangte latum aphan konat pensi kevang ma haladak thot latum aphan pedamthu peme nangji. Lason asai klemlo pulo tangte esi indigenous pu alam nangklangsi, itum inglong akhei pu alam nangklangsi, keduk kesung ahut kacherapdun pu alam nangklangsi, alanglitum Kuki akhei atum ta itum aphan aning nang ingsamji. Itum aphan mesen bo lake. Bang kesung kepho ahut ke kachinek dun nangji kali. Bang kesung kepho ahut ke itum ta un-an pen ajakong pen kecherapdun nangji ke itum ta a-right dolo lake. Det adang pi angbong ta lasonlo. Ron kechethur atum dolo pulo tangte konane chepachong nangpo haladak ason kerap lake itum theklongbomlo social media along ta. Lasi latum aphan dak relief camp kebilo ke, relief camp kebi lake permanent settlement aphan kali. ASDC Youth Front atum ningje, dak relief camp bilo pote latum legalize det pusi kaningje. Di, lasi relief camp pu alam alangtum chinine tahai lang bon. Laso pen apotsi lason kaningjelo. Relief camp labangso a-ortho a-meaning ke lake temporary settlement. La chinine nangji lake permanent settlement kali. Lasi alanglitum aphan, Kuki akhei atum aphan, dak kevang atum an aphan, atum aphan relief camp bisi, latum aphan apor ateng pen mo Manipur pachitoi padamthu pamelo pulote itum Karbi Anglong aphan ta isi nongme nangklang pu. Mesen pu ilitum aphan. Laso aphansi J I Kathar akehai kaningje. Sitame pini arni alangliphan ke akaprek alamsi non social media along kepon bom asonsi itum theklonglo BJP atum. Lasi hala ASDC Youth Front atum ningjelo di. Latum aphan J I Kathar dim kechak nangji pu kaningje ke lake chokche pu. Are, dim chak nangji pu le kaningje kali, neli repeat lemdetlo laso apot. Rat le pangsai nang. Athema J I Kathar ke akehai ke alangli kamatha karsik pame pensi labangso alam thanlo je inglong akhei angbong kacharvo kavedetji aphansi alangli ke kaningje. Lapen alangliphan akoi pithulo ke political ali aphansi keklem pu ta akoi pithulang. Non Tuliram Ronghang akehai jongsi angtan kevang Manipur kevang a-Kuki atum aphan ladak relief camp salam pi pame pen, dak rap pame pen, apor ateng pen pachedam thulo pulo tangte alanglisi ali longthuji. Alangli leadership mesenlo pusi puthuji. J I Kathar akehai ke langdam pamelo pulote alanglitum aphan isi suggestion si kepidunlo kemesenji aphan. Non labangso alam ningje pen Tuliram Ronghang akehai atum BJP government atum latum aphan relief camp thik pame ra klem pamelo pulo komat ali kelong puke. Obviously ke alangtum si ali longpo lake. Karbi Anglong arat si ali longpo lake. Lasi lake political gain aphan kematha nangne. Bonta khei angbong kacharvo dokok nangpo ajoinesi J I Kathar akehai ke labangso alam ningjelo. Lasi Karbi Anglong arat atum la chinidam pame nangji, Kuki akhei atum aphan non Manipur pen kevang a-Kuki akhei atum aphan dak permanent pedun nangpo alam le alangli kaningje kali, la klardak alamlo. Lapen hadak alangtum press meet kedo ahut, la Youth Front atum press meet, ASDC Youth Front atum press meet kedo ahut inut apherangke arjudunlo di. Lasi alang karjudun ahut asonsi arjudunlo. Mane kosonsi la pine, kosonlo influx nangkebatlo karjudun ahut ke alang kopilo puke. Influx nangkebat ke la situation pusi alang ningjelo. Non Uttar Borbil alam si alangli reference ke-enpon. 1971 ahut Bangladesh lapen ke Pakistan ahut avar ahutsi, aron ahutsi Bongali atum dak Uttar Borbil along kevang pusi pu. Langdam sinang, itum dak klangdaklo. Halaso aron ahut Bongali atum dak kevang un ahut, latum aphan jongsi relief camp thik pidet puson hedi, latum pini arni Uttar Borbil cherai detji apotlo. Relief camp thik pi puson de halaso ahut latum aphan non ke tanglo kedi, lake ron ke ingsamlo ke ante Bangladesh Pakistan ke. Lasi halaso aron ketang loge loge, hala Uttar Borbil along kevang a-Bongali atum aphan ta konat pensi kevang ma, hadak pen padam longpo bi pulo itum, toi longpo meji pulo. Athe relief camp bilo pulo tangte latum dam jam do jamjilo ke ante. Longle le cherai relo ke lake. Seta non ason relief camp bibe pulo tangte lake do jam dam jam pulo ke aning hang ling si lake longle ta cheraipo. Exactly hala 1971 ahut Bongali atum kevang ahut ta laso relief camp kethik pipe pen apotsi pini arni Uttar Borbil ke Bongali atum cherai detlo. PGR, VGR along asong cherai detlo. Hala lo kaphere me. Hala heihui alam matha pensi APHLC amaiphu J I Kathar ke labangso alam ningjelo. Lasi Karbi Anglong arat le labangso alam ke pangsai lonang. Alanglitum aphan itum lamvoi kipi pu kali, sitame ahok alam rat athengno itum kevanji aphansi itum labangso press meet nanghanglo. Alangtum aphan relief camp bi pen pedamthu pamelo pulote lake itum aphan mesenji. Itum a-correspondent isi a-bonding kemesen aphan ta itum nangcheklangpo. Seta non asonsi eviction phun phun komane kadokave pu lake mo lasa koithe ultimately ke lake khei-so angbongsi ron nangdokok jangring do. Lasi lason peplangpedetji aphansi J I Kathar akehai ke alangli statement nangpilo. Lasi rat abang le lale pangsai nang, rat atum le, rat athe Karbi Anglong arat atum ke chinilo, kachini atum si onglo, lasi alangtum le pangsai nang. Laso aphansi neli nangtum aphan press meet nangchohanglo. Lasi nangtum pen kopine karju nangji ason do ta arju tame. Patumi Karbi Anglong Rong Asar Amei pen pherangke amei kephado. Labangso Kuki, Manipur pen kevang Kuki athak alam athak. Hadak Singhason pen Gaonbura GB pen ta nangdun do, Kuki pen. Lasi alangliphan karju ahut don ko-an bak Kuki nangbatlo lapen aphai ko-an bak dolo pu ahut ke inut ta ave pusi alangli ahin pen, Gaonbura ahin pen pu. Lasi labangso athak pilo nangtum. Lahai, ante inut ta ave, idon ta ave pule konat pensi alangli Kuki atum eviction ji pu alam kaningje lo. 1000 a-Kuki atum ladak Manipur pen kevang pusi paper along nangdun thekdamlo. Pa alang asonsi ningjelo. India Today lo bidi. India Today lo kaningje. Lapen alangtum kaningje lasi. Amutpi alam ke Chief Executive Member, CEM si kaningje. Kuki atum aphan eviction klemji puke. Lake lamso kali. Karbi Anglong angkangpi alam si alangli ningjelo. Tangte, Singhason agaonbura abang pen inut ta hadak avelang, idon ta avelang pulo tangte, itum ma chinilo. Itum chini lake. Ahem chikim kelang. Adon avelang lake, chini nelitum. Seta kevang abang vanglo lake. Bang adon arap ahem si dolo. Latum nangkechepachong aphansi vang pusi nelitum ningjelo mati. Lasi latum aphan ke non kevang ahut jongsi relief camp thik pi pameme pulote latum lut jam dam jampo mo ke latum wrongly cherai thai mene. Pini latum akam klempo latum permanent settlement si mo klem na chepangthek thide ke di ari document kente. Di. Anke lasonlo pule ke pulo itum aphan. Lasi alangli kanita chokchidetlo, CM akhei kini chokchidetlo, eviction ji puke, ahem avepin kono ke eviction po. Ahem do-an si, alongli cherai si, athon eviction akam klem unji kedi. Te chobaidetlo lake, CM akhei ha chobaidetlo lake. Lasi alangli ta lam ningje aphrang labangso alam ke matha pameme si ningje nangji pulo. Sitame neli apu amu hena pulo. Latum vang, bu angthek chini pamelo pulote nelitum chini teng longlo, vanglo, lake ahoklo. Lasi latum aphan temporary aphan relief camp ke thik pi nangpo. Kali pute mo aphi akisik sak dokok ta haji. Pu aphansi J I Kathar ke batai batai ke ningjelo. Laso alam pen apotsi non BJP RSS atum ke akaprek alam si rat along kevan. Lasi adhok atum abang pulo, ei Kuki atum henopik, di, ei lason atum henopik, are, nelitum pudunlo. Majok akhei no da, akeme da do, akhei no da do. Inut amonit keheno pen apotsi akhei henopik pu itum pudam mone. Lasi ladak abang ke esen itum humanity a-ground pen langdamlo pute itum keduk kesung ahut ke kacherapdun akenangsot do. Laso aphansi, lapen adhok atum, matha tahai mene ba ningje ningjelo ASDC Youth Front atum. Je lalo latum aphan Manipur pen kevang a-Kuki atum aphan jongsi relief camp bikoklo pulote latum aphan kepajunji aphan. Di, latum kadokave akhorcha komatlo kepipo ke pusi kaningje. Ta Karbi Anglong ningkon sakuri kave kecholongle bese hangju pusi ASDC Youth Front ningje. Nangkeklang daklo. De, alang atum statement pen apotsi ihi isi alam ke itum chinilo, rat chinilo, je Karbi Anglong le dukpik lang bang, thengka dak lang kang, number one. Lapen, latum aphan relief camp along kebi atum aphan kepacho kepajunji aphan akhorcha ke Karbi Anglong Autonomous Council pen khorcha nangne lake. Khorcha nangne lake. Home Ministry pen jongsi latum chingkilo pulote lake, athe pini Manipur along conflict ke lake, kadokave India det angkang ke theklong lang, chinilo lake. Laso aputhak chingki tha pemete government ke ra kecho juno aphan ke, kadokave sarata lake government ke rapi lake, Karbi Anglong Autonomous Council tangka pi nangne ke. Just Karbi Anglong Autonomous Council atum asai ke nai yang dak adim pekdun pen, kadokave, athai langdun pen, koson kopi ma pa security kepidun le, hala han choklo ke. Lasi manghu nangne je la kevang atum aphan 1000 a-Kuki atum aphan ta kachini den 1000 ave to 1000 pulang to. Latum aphan dak dim chaklo pulo tangte relief camp bilo pulote kechok jun akhorcha do-an ke Home Ministry pen chingkilo pulote lake khorcha kelong pulo lake. A-guideline la do, latum langdamlo. Langdamlo, lason, chikli kevang ahut, ba ron kedo ahut, kopine kesung kepho ahut, lason ha relief along kepado atum aphan lake government lake rapi. Example, kedamtang Covid ahut lason aphan ji. Covid ahut, kedo ahut ta government lake rap do ma ave. Dolo. Lasi non la Kuki atum aphan, ladak bilo pulote, latum aphan kepachok kejunji aphansi kematha kesung lake. A-question masi ave lake. A-question masi ave lake. Just lake kematha tap chot lake. Pen adhok atum kachini tahai mene. De, adhok atum kachini tahai mene. Lasi, latum aphan asontin akhorcha tame government ke sila rap ko lake. Manghu dam lake. Karbi Anglong Autonomous Council tangka ik nangne. সন্মানীসকলক ধন্যবাদ দিছোঁ। আজি আমি আপোনালোকক মাতাৰ কাৰণে অহাৰ কাৰণে যে আজি আমি প্ৰেছ মিট দিয়া মূল কথা হৈছে যোৱা কেইদিনত যে বিজেপি পাৰ্টি আৰু এটা youth front ASDC সকলে যিটো আমাৰ জে আই কাথাৰ, সন্মানীয় জে আই কাথাৰৰ যিটো অভিযোগ আনিছিল, সেইটো তথ্যহীন কথা। এখেতসকলে এই ভিডিঅ'ত যিটো ছাৰে যিটো press meet statement দিছিল, এই সকলো ভালকৈ নুবুজিলে। গতিকে সেই সংক্ৰান্তত এখেতসকলে অভিযোগ আনিছিল। গতিকে আমি সেইটোতো গ্ৰহণযোগ্য নহয় যে যোৱা কেইদিনত ছাৰে যিটো বহিৰাগত অহা, যিটো মণিপুৰ, যিটো ৰাজ্য, যিটো বৰ্তমান যে এথনিক তাত ক্লেন্স চলি আছে, তাত পৰা আহি ইয়াত বহিৰাজ্যত বোলে কোনোবা বাসস্থান লৈছে, সেই সংক্ৰান্তলৈ ছাৰে প্ৰেছ মিট আগত এই কথাটো উল্লেখ কৰিছে। কিন্তু এটা কথা জনাটো উচিত যে ছাৰে যে কুকিসকলৰ যিটো বহিৰাগত অহা ইয়াত, চিৰদিন কাৰণে বাসস্থান দিবৰ কাৰণে ছাৰে উল্লেখ কৰা নাই এই কথাটো। এইটো সত্য কথা। আজিলৈকে মানুহবিলাক নুবুজিলে এইটো। ভুল বিভ্ৰান্তি সৃষ্টিৰ কাৰণে বিৰাজ কৰিবৰ কাৰণে কিছুমান দলত সেই কথাটো উল্লেখ কৰিছে, কিন্তু এইটো ভুল তথ্য। আপোনালোকক আজি মই সম্পূৰ্ণ স্পষ্টকৈ কৈ দিম যে ছাৰে তেতিয়া কৈছিল যে যিসকলৰ আহিছিল ইয়াত, যে মণিপুৰৰ পৰা অহাসকলে, যে তাতে বৰ্তমান চিটুৱেশ্যনটো, পৰিস্থিতি খুবেই বেয়া, কাৰণ তাত কুকি সম্প্ৰদায়সকলৰ খুবেই মেইটেইৰ লগত তাত এটা বিভ্ৰান্তিৰ সৃষ্টি হৈ আছে। এইটোতো 1 বছৰ নহয়, 2 বছৰ চলি আছে, কিন্তু সেই তাত যে চিটুৱেশ্যনটো এনেকুৱা হৈছে, কিন্তু আজিলৈকে এই চৰকাৰটো তাত আজিলৈকে ধিক্কাৰ দিয়া নাই যে সেই পৰিস্থিতি নিয়ন্ত্ৰণ কৰিব। আজিকালি সেই একটা শব্দও নামাতিলে, কিন্তু ইয়াত মাত্ৰ ৰাজনীতিক কিবা ষড়যন্ত্ৰৰ কাৰণে APHLC দলটো সেই মন্তব্যটো কৰিছে বুলি আমাক অভিযোগ দিছে, কিন্তু এইটো তথ্যহীন কথা। গতিকে আজি আমি ক্লিয়াৰলি কৈ দিছোঁ যে তেতিয়া কৈছিল, ছাৰে তেতিয়া কৈছিল যে যিসকলৰ ইয়াত আহিছিল, এইসকলক যে সন্ধান কৰি পেলাই, চিনাক্ত কৰি পেলাই, সেইসকলক আনি যে ৰিলিফ কেম্প বহাব লাগে, ৰিফিউজিসকলক আমি ৰিলিফ কেম্প লাগে, কাৰণ তেতিয়াহে আমি চিনাক্ত কৰিব পাৰিম এইসকল ক'ৰ পৰা আহিছে, তেতিয়াহে আমি সন্ধান কৰিব পাৰিম। সেই কথাই উল্লেখ কৰিছে। যেতিয়া চিৰদিন কাৰণে বাসস্থান দিম বুলি কেতিয়াও সেই কথাটো ছাৰে উল্লেখ কৰা নাছিল। যে কেইটামান বিজেপি দলে সেই কথাটো অভিযোগ আনিছিল, কিন্তু এইটো ASDC আনিছিল, কিন্তু ASDC আনিছিল, কিন্তু ইয়াত যে কিমান বহিৰাগত আহি ইয়াত অবৈধভাৱে বাসস্থান কৰি আছে, আজিলৈকে সেই হিচাপটো এই চৰকাৰটো তেখেতসকলৰ হাতত নাই। বৰ্তমান ছাৰে এটা ৰাইজৰ কাৰণে এটা ভাল পৰিৱেশ আনিবৰ কাৰণে ৰাইজে সেই ৰাইজক জনাইছিল যে ভৱিষ্যতলৈকে যে সেই যে গোষ্ঠী সংঘৰ্ষত যাতে সংঘাত নহয়, যে ভালৰ কাৰণে কিবা শান্তি সম্প্ৰীতি থাকিব লাগে, সেই কথাই ছাৰে উল্লেখ কৰিছিল। কিন্তু আজিৰ দিনত কিছু কিছু ক্ষেত্ৰত মানুহবিলাকে যে সেই অভিযোগ লৈ আন বেলেগ ৰাস্তাৰ পৰা ঠেলি দিছে। এইটো ভৱিষ্যতলৈকে এনেকুৱা মন্তব্য নকৰে, যাতে যে বিভ্ৰান্তি সৃষ্টি নকৰে, জাতীয় সংঘাতত মানে যেনেকুৱা সৃষ্টি নকৰে। আমি সেইটোৱে বিচাৰিছোঁ যে শান্তি সম্প্ৰীতি বজাই ৰাখিব লাগে, বাতাবৰণ সৃষ্টি হ'ব লাগে ইয়াত। আমি সেইটোৱে দাবী কৰিছোঁ যে কোনোবা বিজেপি দলৰ বহুতে অভিযোগ আনিছিল, আমাৰ J I Kathar সন্মানত বহুত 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 ধৰণৰ কথা কৈছিল যে ছিক্স শ্বিডিউল কথা তেখেতে একো নাজানে বুলি। আৰে, আপোনালোকে দেখা নাই নেকি দে? এই তেতিয়া 12-13, তেতিয়া চেমিনাৰ ৰুমত এখেতসকল কিয় অনুপস্থিত? কিয় অনুপস্থিত? সেই প্ৰগ্ৰাম অনুষ্ঠানটো কোনে পাতিছিল নহ'লে? কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা পাতিছিল। তেতিয়া চেয়াৰমেন কোন আছিল? CM। কোন আছিল? তেখেতে কিয় অনুপস্থিত নহ'লে? এখেতসকলে কৈছিল যে কোনোবা এই কেইদিন আগত এই বিজেপি দলৰ নেতাসকলে কৈছিল যে আমি ছিক্স শ্বিডিউলৰ কথা সম্পূৰ্ণ বুজাই দিছোঁ বুলি। তেতিয়া সেই অনুষ্ঠানত কিয় অনুপস্থিত আছিল নহ'লে? তেখেতসকলে জানাহেঁতেন কিয় নাহিলে? বাহিৰৰ পৰা আহিছিল ষ্টেট সন্মানীসকলে, যে কোনোবা উপদেষ্টা আহিছিল, উপাচাৰ্য আহিছিল, অধ্যাপিকা আহিছিল, অধ্যাপক আহিছিল, তেতিয়া বহুতো শিক্ষিত মানুহ আহিছিল ইয়াত বুজাব কাৰণে, কিবা কি ডংগেল আহিছিল, এখেতে ডাইৰেক্ট কৈ দিছে তেতিয়া, প্ৰত্যক্ষভাৱে পুৰা কৈ দিছে ছিক্স শ্বিডিউল বিষয়ে। তেতিয়া কি কৈছে তেখেতে যে ছিক্স শ্বিডিউল বিষয় হৈছে মাত্ৰ এক্সক্লুডেড এৰিয়া বুলি কৈ দিছে direct. Excluded area কি বুজি পোৱা নাই নেকি? অট'নমাছ কাউন্সিল যিবিলাক নেতাসকলে বৰ্তমান শাসন পালি কৰি থকা নেতাসকলে বুজি পোৱা নাই নেকি আজিলৈকে? তেখেতে তেতিয়া সম্পূৰ্ণ কথা বুজাই দিছে স্পষ্ট। তেতিয়া কোনে আনিছিল? বিজেপিসকলে সেই কথাটো কৈছিল যে ইয়াত পলিটিকেল মটিভেটেড কথা বুলি কৈছে, কিন্তু ইয়াত সম্পূৰ্ণ ভুল। গতিকে ইয়াত আমি পলিটিকেল কিবা কাৰণে ইমান আমি লুপ্ত হোৱা নাই। আমি ক্লিয়াৰলি কৈ দিছোঁ যে ভৱিষ্যতলৈকে এনেকুৱা যাতে অভিযোগ মন্তব্য নকৰে, যাতে বেলেগ জাতিৰ লগত যিসকল জাতি অন্য কিবা জাতিসকলক যে গোষ্ঠীৰ সংঘৰ্ষত সংঘাত সৃষ্টি নকৰে, যাতে এনেকুৱা বিভ্ৰান্তিক কথা যে মন্তব্য নকৰে। আমি সেইটোকে কাতৰি অনুৰোধ। আহি থকা দিনত যাতে এনে শান্তি সম্প্ৰীতি বজাই ৰাখিবলৈ আমি কাকবাক জাতিত অৱহেলা কৰে, কাকবাক জাতিত ভেদভাৱ কৰা নাই। ভালকে বিশ্লেষণ কৰিব লাগিছিলে তেখেতসকলে। কিয় নকৰিলে বিশ্লেষণটো? বিশ্লেষণ কৰিলেহে তেখেতসকলে জ্ঞানটো পাব। কিয় নকৰিলে? সেই কি ছাৰে কি মন্তব্য দিছে আজিলৈ কিয় নকৰিলে সেইটো? কিয় নাচালে? হা? সেইটোৱে প্ৰশ্ন। আজিলৈকে সন্ধান কৰিব পাৰিছে। তেতিয়া ৰাইজৰ আকৌ কি মন্তব্য দিছিল? আমাৰ সন্মানীয় ডক্টৰ তুলিৰাম ডাঙৰীয়া কি কৈছে ৰাইজৰ আগত, আপোনালোকৰ প্ৰেছ মিট আগতে কৈছে যে 1000 মানুহ ইয়াত কুকিসকলৰ যে সম্প্ৰদায় ইয়াত কিবা লুপ্ত হৈ বাসস্থান লৈছে বুলি। আৰু এতিয়া শুনা পাইছে যে একজনো নাই বুলি। এতিয়া অলপ একেদিন আগত এখেতসকলে যে কুকিৰ সম্প্ৰদায় সন্মানীসকলে তেতিয়া কি কৈছে যে কোনো ইয়াত লুপ্ত হৈ ইয়াত বাসস্থান লোৱা নাই বুলি কৈছে। গাঁওবুঢ়াই কৈছে। গাঁওবুঢ়াই কৈছে এখেতে। তেতিয়াহ'লে? স্বয়ং তেখেতৰ মুখৰ পৰা কৈছে এইটো। তেতিয়া সেই অবৈধ ইলিগেল ইয়া মাইগ্ৰেশ্যন বুলি কি কৈছে তেখেতে? তেতিয়া সন্ধান নকৰিলে কিয় তেতিয়া? ছাৰে কৈছে মাত্ৰ যে এনেকা ভৱিষ্যতত যদি যাতে শান্তি সম্প্ৰীতি বজাই ৰাখিবৰ কাৰণে যে যাতে সেইসকলক সন্ধান কৰি পেলাই যে আমাৰ ৰিলিফ কেম্প বহাব লাগে, ৰিফিউজি যিসকলত আহিছে, তাত মণিপুৰৰ পৰা যিসকল আহিছে, এইসকলক যে আমি ৰিলিফ কেম্প বহাই পেলাই যে সন্ধান কৰিব, চিনাক্ত কৰি পেলাই আমি ৰাখিব লাগে বুলি কৈছে। যে যেতিয়া মণিপুৰত যাত পৰিস্থিতিটো তাতে কমে, তেতিয়া এইসকলক তাতে প্ৰেৰণ কৰা হ'ব বুলি ছাৰে কৈছে। আমাৰ সন্মানীয় জেনেৰেল। এইটো বিয়া কথা নেকি? কিছুমানটো ভুল, নিজৰ কিবাৰ কাৰণে লাভৱান কাৰণে কৈছে, নিজৰ কোনোবা পলিটিকেল কিবাত লাভৱান কাৰণে এই মন্তব্য দিছে বুলি কৈছে। কিন্তু সেইটো সম্পূৰ্ণ ভুল। গতিকে আপোনালোকক মই এইটোৱে ক'ব বিচাৰোঁ যে ভৱিষ্যতলৈকে যে এনেকুৱা মন্তব্য নকৰে। আৰু কিছু কিছু বহুত কথা কৈছে। মই আপোনাক এটা কথা ক'ম এতিয়া আপোনালোকৰ আগত কথাটো, ক্ষুদ্ৰ ৰাজনীতিৰ কাৰণে কিবা স্বাৰ্থৰ কাৰণে বুলি কৈছে ইয়াত। ক্ষুদ্ৰ ৰাজনীতিৰ কাৰণে পূৰণ কৰিবৰ কাৰণে কৈছে বোলে ইয়াত। গোষ্ঠী সংঘাত পুনৰ কাৰণে বোলে ইয়াত কোনোবা বোলে পন্থা অৱলম্বন কৰি মানে এই কথাটো ছাৰে এই মন্তব্যটো কৰিছে বুলি কৈছে। মই কৈছোঁ আপোনালোকক, এই কেইদিন আগত এই বিজেপি দলৰ কোনোবা কোনোবা এই মন্তব্যটো কৰিছিল ইয়াত যে পুনৰ আকৌ সেই সংঘাতটো কৰিবৰ কাৰণে নিজৰ পন্থাটো অৱলম্বন কৰিছে বুলি কৈছে। বিজেপি দলৰ নিজৰ দলটো আগত ঠিক কৰক না। নিজৰ দল ঠিক কৰক না। কেৱল আমাৰ দলৰ প্ৰত্যক্ষ সদায় কটাক্ষ কৰে নেকি? কিমান মানুহবিলাক ইয়াত বহুত হাহাকাৰ হৈছে কাৰ্বি আংলং ৰাইজে, এতিয়া আজিলৈকে কি পৰিস্থিতি গম পোৱা নাই নেকি? গতিকে সেইটোৱে কাতৰি অনুৰোধ যে আহি থকা দিনটো যাতে কাৰ্বি আংলং এনেকুৱা বিৰাজ সৃষ্টি নকৰে, যাতে শান্তি বজাই ৰাখে, সেইটোকে মই অনুৰোধ। সকলো দলকে কাৰ্বি আংলং যিমান ৰাইজে, সেইটো বাছনি ৰাইজে ল'ব, এতিয়া কাৰ্বি আংলং ৰাইজে বাছনি কৰক, আমি সেইটোৱে ক'লোঁ। Thank you.